Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw sumsa ai, shimlum mali lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni February shata 22 ya laban shani re, Jinghpaw shata 6 ta praw 7 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, simsa lam hpe gawp gap ga lamang hte, wenyi n-gun mungga kadun, online tara ga hte hpang jahtum e yung e shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Mama Sylvia Lahpai Seng Tawng shana ya na, simsa lam hpe gawp gap ga lamang hpe hkap madat la nga ga. Hpunau ni, dai ni February shata 22 ya shani na lamang hta, Karai Kasang gaw hpa majaw masha ni hte mungkan ga hpe hpan da ai kun, ngu ai lamang hpe jawm madat la yu ga. Karai Kasang gaw shi a tsawra ai myit hpring kabrat wa ai kaw nna, mungkan ga hpe hpan da ai re. Shi anhte hpe tsawra ai zawn, anhte mung shi hpe bai nhtang tsawra na matu, shi ra sharawng nga ai. Shi a nawku hpung htinggaw kata de e anhte hpe kahkyin la mayu nga ai. Nang hpe ngai tsawra ai, ngu tsun ai gaw, nang n si na re, ngu tsun ai hte bung ai, nga nna Francis myu sha myit mang hpaji sara wa tsun shana lai wa sai. Nang hpan da ai nga manga mahkra hpe e nang tsawra ndai. Nang shapyin da ai langai mi mung nang n ra ai n nga ai. Kaning rai nme law, nang n ra jang, nang n hpan da na re, nga nna Hpaji Byeng Ya laika, daw kaba 11, daw kaji 24 hta tang madun da nga ai. Bai Karai Kasang gaw, Egutu mung e nye a amyu hkrum ai ru tsang lam ngai azin ayang mu se ai rai nna, shanhte a hpareng ni a majaw hkrap sharung ai nsen hpe e ngai na ya masade ai. Shanhte hkrum ai nni nkri hpe ngai chye nga nngai, nga nna Pru Mat Wa Ai Laika, daw kaba 3, daw kaji 7 kaw na 8 hta e lawm nga ai. Karai Kasang gaw mungkan ga hpe tsawra nna hpan da ai rai nga ai. Rai timung, n tara ai, dip lu dip sha ai hte ru tsang tsinyam tsindam byin pru wa nga ma ai. Ndai zawn byin ai lam gaw, Karai Kasang mungkan ga hpe hpan da ai shaloi, yawng mayawng gaw kaja nga ai. Rai timung, masha gaw Karai Kasang kaw nna hka mat wa ai, Karai Kasang hte nhtan shai mat na matu dawdan ai hte, mungkan de e n kaja ai hpe e woi bang dat sai. Ndai lam hpe Chyum laika hta Adam yan Ewa hkrat sum ai lam hpe e tsun da nna, shawng nna shapyit mara kaba ngu nna tsun da nga ai. Shinggyim masha ni gaw Babela wa hpang langji maumwi hta e lawm ai hte maren, Karai Kasang hte bung mayu ma ai. Dai kaw nna mungkan hta shut shai wa lam nga nga ai. Dai gaw jahten sharun ai tara re. Dai aten kaw nna hpa mung Karai Kasang masing jahkrat da ai hte maren n rai mat sai. Dai ni anhte dawdan ai lam ni mung, mungkan hta n tara ai, dip lu dip sha ai, ru yak shoi hpa lam ni mung byin wa nga ai. Shut ai dawdan ai lam gaw n kaja ai hte mara de e rai mat wa ai. Dai rai nna, masha langai gaw n kaja ai, n tara ai masing kata e nga ra ai majaw, dai masing kaw nna tsan gang ai hku nga na n loi nga ai. Ga shadawn n tara ai majan hta shang lawm ra ai hpyen la ni zawn rai nga ai. Anhte gaw mara htawng hta shangai ai ni hkrai rai nga ga ai, nga nna Loyola mare na san pra ai Ignatius tsun shana lai wa sai. Ngai shachyen ai bungli hpe e ngai n chye nngai, ngai n galaw mayu ai lam galaw nga nngai, ngai n dawng n yawt ai bungli sha a galaw nga nngai, nga nna san pra ai Pawlu hkum nan Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 7, daw kaji 15 hta tsun da nga ai. Dai rai yang, Karai Kasang gaw masha ni hpe n kaja lam galaw na matu ahkang jaw ai kun? N jaw ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe tsawra na matu hpan da ai rai nga ai. Rai timung, tsawra na matu kadai hpe mung n shagwi ai, tsawra ai gaw galoi mung madu ra sharawng nna galaw ai lam sha re. Shinggyim masha gaw tsawra lu na matu, shi a shanglawt ahkaw ahkang hpe n dut n dang jai lang lu nga ai. Jet ai shanglawt ngu tim, n jaw ai hku mung dawdan wa chye ai. Anhte shinggyim masha ni gaw shanglawt ahkaw ahkang hpe nan jahten shaza lu ai ni tai wa chye ga ai. Shanglawt ahkaw ahkang lu ai ngu ai gaw, mara galaw na matu ahkaw ahkang lu ai ngu mayu ai n re. Tinang ra ai lam hpe n dut n dang galaw ai gaw, hpan da hkrum ai wa a shanglawt ahkaw ahkang n rai nga ai. Karai Kasang hpe kup tsup ai hte shamyet shanat nna, tinang a hkum hpe tinang dum chye ai lam gaw, tengman ai shanglawt ahkaw ahkang rai nga ai, nga nna Siena mare na san pra ai Catherine tsun shana lai wa sai. Shinggyim masha gaw Karai Kasang kaw nna tsan gang wa ai tim, shi hpe Karai Kasang n kau da ai. Karai Kasang a tsawra ai gaw galoi mung n htum ai. Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni makoi hkawm nga ai lungpu hkan e, shara hkan e, hkan tam hkawm nga ai. Anhte hpang de sa nna hkrum tsup mayu nga ai. Shi kadai re ai lam anhte hpe chye shangun mayu nga ai. Ngai mara grai galaw kau sai, kaja ai Madu gaw ngai na mara n dat ya lu na sai, nga nna masha nkau mi tsun chye ma ai. Dai gaw Karai Kasang hpe roi dik ai re. Karai Kasang a matsan dum ai hpe jarit da ai hte bung nga ai. Karai Kasang a matsan dum ai hta jarit ngu ai n nga ai. Dai gaw n htum n wai htani htana rai nga ai. Kaja ai Madu hpe roi ai gaw, shi a matsan dum ai hpe n kam ai nan rai nga ai, nga nna san pra ai John Vianney tsun shana lai wa sai. Tsawra matsan dum ai hta jarit ngu ai n nga ai. N htum n wai htani htana rai nga ai tsawra matsan dum chye ai Karai Kasang hpe anhte aten shagu mu tam lu nga ai. Karai Kasang shi hkum nan anhte hpe madun dan jang, shing n rai, shadan dan jang, anhte shi hpe mu tam ai. Anhte hkum shagu a kraw kata e Karai Kasang nga ai hpe chye chyalu rai nna, dai hpe anhte myit yu dat yang, chye ra ai. Karai Kasang gaw kaning re ai wa, shi a myit hte masing ni hpa re ai hpe anhte a myit hta n dang chye lu ai. Shing rai, Karai Kasang gaw kaning re ai lam hpe mung shi hkum nan anhte hpe tsun dan na ra ai. Shi a lam chye na matu anhte hpe myit nyan n jaw ai, laika buk shing n rai, mung masa n jahkrat ya ai. Shi hkum nan masha sa tai ai Yesu Hkristu hta e Karai Kasang gaw shi hkum hpe tsep kawp madun dan sai re. Karai Kasang kadai re ai hpe masha ni chye na matu, Karai Kasang gaw masha sa tai ai. Yesu gaw Karai Kasang a mungga nan rai nga ai. Kaning rai nme law, ngai myit mang ai hku, nanhte myit mang ai hku n rai, nanhte a lam ni, nye a lam ni zawn n rai, nga nna Karai Kasang gaw tsun ai. Sumsing lamu gaw ginding aga hta tsaw nga ai hte maren, nye a lam ni, nanhte a lam ni hta ngai myit mang ai hku, nanhte myit mang ai hta grau tsaw nga ai, nga nna Isaya laika daw kaba 55, daw kaji 8 kaw na 9 hta lawm nga ai, ngu ai ni hpe shana dat lu ga ai law. Ya matut nna, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo hkaw tsun ya na, online kyu hpyi myit sumru lamang hpe na la lu na ga ai. Hkristu a tsawra ai RVA Jinghpaw nsen lamang hpe hkap mada n-gun jaw nga ai hpunau ni yawng hpe ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shawng shakram da nngai. Shinggyim masha ni a prat hta yak dik htum ai lam ni hta na langai mi gaw, yak hkak jam jau ai lam amyu myu a labrang e kabu gara ai hte nga na lam rai nga ai. Rai tim, Karai Kasang hte rai yang, anhte du nga ai shara, kaning re ai masa, yak tim, pyaw tim, kabu gara ai hte nga lu nga ai. Hpa majaw nga yang, Chyoi pra ai Wenyi hta kabu gara ai gaw, anhte a kanawn mazum lam, ja gumhpraw lu su ai, n lu su ai ndai lam yawng hta tawt jan nga ai, anhte a kraw lawang, salum ai kata e, Chyoi pra ai Wenyi hku nna, shi a tsawra ai hpe lu ban ya ai kata lam na kabu gara ai rai nga ai. Kasa Petru sharin ai hpe mung bai mada yu ga, 1 Petru, daw kaba 1 daw kaji 6 naw na 9, aten kadun nami a laman, hten mat chye ai ja hpe wan hte chyam yu ai zawn, nanhte a jet ai makam masham hpe chyam dinglik na matu, ru yak jam jau ai lam amyu myu a majaw, nanhte yawng hkyen hkrum mara ai rai tim, nanhte kabu gara nga myit dai. Yesu Hkristu dam ru ai shaloi, nanhte a kamsham ai gaw, shagrau sha a hpung shinggan shakawn kungdawn ai hkrum na myit dai. Nanhte Madu hpe n mu yu tim, shi hpe tsawra myit dai. Nanhte shi hpe n mu yu ai rai tim, shi hta kamsham nna, hpung shinggan hte hpring ai nanhte a makam masham kaw na pru wa ai, n chye tsun shapraw dang ai kabu gara ai Wenyi a hkye hkrang la hkrum ai hte kabu nga myit dai. Anhte yak hkak jam jau lam amyu myu a lapran hta kabu gara nga lu ai, ngu ai gaw, ndai dinghta ga na asak gaw, dinghta ga e htum mat na n rai. Dai hta grau ai hpan na prat sumsing lamu hta matup manoi naw nga ai, ngu ai jet ai makam masham hpe anhte lu da ai majaw rai nga ai. Dai yak hkak jam jau ai lam ni gaw, lani mi hta anhte hpe hpan da ai Madu hte myi man chyaw bai hkrum na, dai dinghta ga gaw, anhte a nta majing n re, sumsing lamu na nta she ngang gring ai, dai buga de anhte du na re ai, ngu ai n-gun hpe ban ya ai. Dai majaw, kasa Yawku n-gun jaw ai mada yu ga, daw kaba 1 daw kaji 2 kaw na 4, nye a hpunau ni e, nanhte a makam masham ai myit hpe dinglik yu ai hkrum yang, shakut sharan chye ai myit jat nga ai hpe nanhte chye nga myit dai majaw, agaw lau amyu myu hpe hkrum katup myit dai shaloi, kabu gara shara kaba rai nga ai myit la mu. Dai hta n-ga, nanhte hkum hkum chyip chyip e rai lu nna, hpa hta mung n kadawn myit ga, shakut sharan ai myit gaw tinang a asip nga ai bungli hpe shangut kau mu lu ga, nga nna n-gun jaw da nga ai. Anhte hpe tsawra ai Karai Wa gaw, dai yak hkak jam jau lam ni hpe hkam sharan tawt lai lu na matu, kamsham myit n-gun atsam anhte hpe jaw ya nga ai. Asi masha nga ai na akyu hpyi ga, Karai Wa gaw anhte kaning re ai masa lam hta nga ai rai tim, anhte hta kabu gara ai hte jahpring ya mayu nga ai, ngu ai hpe myit dum ga. Ya nang hkrum hkra nga ai ru yak hkingdung lam ni hpe sumru yu nna, Wa Karai hpe tsun dan u, Chyoi pra ai Wenyi na atsam jaw rit ngu nna akyu hpyi ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 51, daw kaji 12 hpe madat sumru yu ga. Na a hkye hkrang la ai lam a kabu gara ai gaw, ngai hpe bai jaw nna, n-woi ai wenyi hte ngai hpe shadaw da i, ndai akyu hpyi tsun yu laman hta, anhte hpe shalan shabran ya nna, kabu gara shangun ai Wa Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nga law. Yawng hpe Wa Karai Kasang shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Shagyi Jan Noi mahkawn da ai, Lau Bai Wa Rit ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse jau aseng dang 105 kaw shanu nga ai Francisca Maran Ying Sau kaw nna, Winseng kaw shanu nga ai Jidui Hpung Tau Sau Ying hte Adui Zinghtung Lu yan galoi mung ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, ngai kashu du nga ai shara kaw na, kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang Japu mare kaw shanu nga nna, ya Palana Jau Ginwang Shizet kaw shanu nga ai, Jan Bernadette Lasing Htu Ting kaw nna, hpyen majan na majaw ya Laiza, Jeyang, Hpunlum Yang, Woi Chyai, Maga Yang kyem hkan shanu shingbyi nga ai, anhte Japu mare buga na, manang ni yawng hpe marit myit dum nga let, Karai Kasang bawsin makawp maga ya ai chyeju shani npu hta, sak hkrung hkawm sa nga lu mu ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse jau aseng Nam-ung buga hta shanu nga ai Monica Zinghang Rai Ja kaw nna, shawng nnan Karai Wa chyeju hpe shakawn let, ya ten maroi nni masin nsi, kaning ndi rai jam jau hkrum nga ai nu wa hpunau ni hte machyi kaba hkrum sha nga ai ni yawng hpe, Wa Karai Kasang shalan shabran, shamai shatsai bawsin makawp maga ya u ga ngu, laksan kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Chye Nan mare nnan hta shanu nga lai wa ai Monica Maran Atim kaw nna, Sara Marit Doi La shi hkawm sa ai lam shagu hta, Madu Karai tut e bawsin makawp maga ya u ga ngu, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Monica Maran Atim hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Lau Bai Wa Rit ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. kun? Oi, nga law. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shingyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9-405-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.